Tini o Tipra Mothani udoge 3 kilo Khakchang kami para o kaisa kwrwisa borok ebong bwsai bai bo kaklaijak. Boni nok kwrwi wng tongmani bagwi chwng joto oro YTF, TWF, Tipra Motha joto miliwi kaisa nok chicken tesa khe chubachu khelai phaikha. Je mansa chwng phailaiwi o nokno tanglai phaikha. Tabukbo paisokya kho, chinglai drosi kho. Te koyek ghonta ni pore chwng te waisa mampli phunuk phinai haino hai paimani ulo o. Phaidi chwng kisiksa kokthai khnalainai chini Dhalai district ni sompadok, boni khairokmung eba boni chubamung boni bisingtwino khnalainai. Sir no koinai kisiksa kokthai sanani bagwi. Oro tini tamoni bagwi haikhe machu baphaikha ba chubalaikha, bono kisa sawi khnaridi. Oro Natin Mononi keha durgoto wng phaijak. Bono kisa chwng YTF, Tipra Motha, hwnkhe Tipra Motha ni buma bodol twi chwng oro kisa chubalai phai tongo. Oro chubalainai, bono kisa bini osohai obostha wng tongo. Ya dorun chwng chini torof theke bono kisa chubalai tongo. Belai no. Phaidi chwng chini YTF ni bwkhaktwi khnalainai, chubachu bohai respond mankha ba busuk jora twi phaiwi chubachu rilai mankha. Khe sai khnaridi. Belai no hambai chini media person rokno. Chwng tini 49 Samnu Tipra Motha YTF ni block committee ni wngwi chwng phaimanjak phaijak YTF rok, hinkhe chini buma bodol, hinkhe mother songothon joto phaimanjak phaijak, hinkhe chwng tini Natin Monu BC ni kaiha chukya nukhung bukhujwk rang ri samani bai tongnai, boni nuk tanglaimano chwng phaiwi chini ja pharitwi chini TWF, hinkhe mother songothon chini YTF joto bukhujwkni mung thangkha Mosi Tripura. Chwng bono jotono milaiwi pa bahakhe inji dungnai dungo, hinkhe yang saka khanai khano khaiwi onek kisu tang kam rok khai baphaijak, hinkhe tobo paiya kho, hinkhe kisa tongo chwngno tini je paiya aswk jora tangwi.